Tere kõik kuulajad, mina olen Sydney. Mina olen Maria ning tere tulemast kuulama Seina Seina podcasti. Ma läksin nii rolli sisse, ma võtsin su hääle kohe üle sinult. Jah. Tere tulemast tagasi. Rõõm kuulda, et olete taaskord meie podcasti see nädal käima pannud. Mm-hmm. Kui te vaatate meid visuaaliga minu YouTube kanalilt, siis me lehvitame teie. Jou. Ja täname kogu tehnilise poole eest meie partnerit Karjääristuudiot. Täna on meil... Ma tahaks öelda juicy episood, aga see ei ole niivõrd juicy, see on lihtsalt põnev minu mõelest. Jaa, mulle nii meeldivad siuksed teemad, niuksed videod, niuksed podcastid, lemmikud. Ühesõnaga, täna me jagame teiega meie ebapopulaarseid arvamusi. Mm-hmm. Nüüd, ma annan lihtsalt disclaimerid siin alguses. Need on ebapopulaarsed arvamused mm-hmm. põhjusega. Need on lihtsalt meie arvamused. Ma nagu ilmselt on oodatud, et te oma arvamust ka jagate, aga nagu mina ei steidi ühtiga arvamust nii, et ma eeldaks, et kõik peavad minuga nõustuma yeah. või et just nagu enamus peaks minuga nagu vastuolus olema yeah. jaa. Et ma isegi ei tea, kui nagu ebapopulaarsed need on, et siis mõtlesin, me peame nagu kommenteerima. Ja no ma vahepeal vaatsin täiega siuksed videoid, kus oligi, et mingi reageerin oma vaatajate ebapopulaarsetele arvamustele ja seal olid alati ainult populaarsed arvamused. Hmm. See, kui ma nagu loodan, et me oleme saanud siia oma nii-öelda patta, Sellised arvamusi, mis päriselt ka on ebapopulaarsed. No ma enamus on kindlasti, aga mul on mõnega veidi selline, et võib-olla nüüdseks see on juba nii populaarne. No eks näis, kas nõustume või ei nõustu või? Jaa, et kindlasti antke teada, kui te nagu tahate kaasa rääkida, aga samal ajal me lihtsalt ütleme nagu see, kui ma midagi siin mainin, ei tähenda, et ma oleks nagu see ei ole kuidagi, see ei ole nii deep. See on lihtsalt selle kokkuvõtta. Ärge võtki isiklikult. Need on lihtsalt nagu mingid arvamused, mis mu pähe tulid ja see on lihtsalt huvitav kuulda teist arvamusi. Samas, kui keegi nagu minu mingi näiteks arvamusega väga vastuolus on või on nagu tuli hingeliselt sama meel, siis minu DM-id on avatud ja ma nagu hea meelega kuulan ja loen. Ei, absoluutselt kirjutage. Lihtsalt ärge nagu isiklikult võtta. Jaa, saad aru, mida mõtlen. Jaa, täpselt. Tahad sa alustada äkki? Jaa, ma võin teada reaalselt otse nagu hüpata siia teemasse ja võttagi kohe oma esimese. Meil on väga suvalises järjekorras, ka siin ei ole kategooriat, siin pole organiseerimist välist alustama. Et osad on siuksed nagu lihtsamad, osad on veits tiipimad, aga mu esimene on selline, et minu jaoks jumpscare õudukad ja nagu tänapäeva õudukad on kõik väga üle hinnatud. Siiani, tänase päevani, mu lemmik filmi žanr on õudukad. Ma vaatan nii palju õudukaid, ma käin kinos õudukaid vaatamas, ma tarbin õudusfilme nii palju, aga mul ei ole mitte ühtegi, mis mulle päriselt meeldiks. Ma käin kinos, mitte ükski mulle ei meeldi, sest et kõik on üles ehitatud nii kindlal teemal, kõik on nii nagu odav üles ehitus. Kõige lihtsam ongi see, et õudukas, seal on mingi teema nüüd ja seal on jumpscared. Ja see on nii igav ja mõtetu ja ma ikkagi käin neid vaatamas, ma tarbin seda meediat nii palju, aga ma reaalselt, näiteks kõige paremad näited, It, õudukas, täielik jama, mõlemad filmid, teine hullem kui esimene, kõige mõtetum filmis eales tehtud on. Ma ei tea, kas sa oled näinud siukest filmi nagu Fantasy Island. Ei ole. Seal on Lucy Hale on üks peas näit, ma vaatasin seda, otsisime semudega filmi, mida koos mingi vaadata, vaatame seda, jama, no nii jama, kõik mingid nunn algas hästi, lõpp läks täiesti käest ära, kõik siuksed õudukad nii mõtetud ja jamad, aga ma armastan psühholoogilisi trillereid. Yeah. Mis juuksed filme, mis nagu, kus sa pead kaasa mõtlema, mis ei ole nagu ilmselge õudus, sest see on nii igav, kui keegi mingi seljatagant tuleb ja hüppab. Jah, see on korra hirmus, mis siis, aga see, kus sa oled nagu, mingi on nagu hästi nagu reaalselt fucked up ja see, need, super. Minu mõelest nagu ma nõustun nii tugevalt, et minuks ei ole isegi ebapopulaarne. Sellepärast, et nagu ma ei tea kedagi, kes nagu naudiks traditsioonilise õudukaid just sellepärast, et nad oleks nagu niivõrd hirmsad. Pigem on see, et neid psühholoogilisi trillereid ja nagu häid õudukaid lihtsalt on nii vähe, aga kui sulle see vibe, see nagu hirmus vibe meeldib, siis sa lihtsalt vaatad. Ja aga samas on nagu need inimesi, kes reaalselt ei käige õudukaid vaatamast, need on nii hirmsad. Ja ma olen seal mingi, halloo, see on mõtetu film lihtsalt. Ei, selle koha pealt ma täiega nõus. Selle nurgalt ta võib küll ebapopulaarne olla. Ja. Mm-hmm. No minu esimene arvamus on, et sünnipäevakaardid on nagu täiesti ebavajalikud. Ja las ma selgitan. Ja. Nagu, mul on ka üks sõbranna, kellega me teeme iga aasta nagu väga...
kuidas ma ütlen, tähendusrikkaid, nagu väga sügava tähendusega sünnipäevakaarte. Mm. Sa kirjutad pika teksti, see on sellele aastale kuidagi iseloomulik. Siis on aru saadav, et sa teed selle kaardi. Mm. Aga mis värk on sellega, et sa kingid mingile pooltuttavale, kaugele sõbrale kingituse ja sa oled mingi, aah jaa, siia tuleb ju kaart panna. Aah jaa, ma pean paperit raiskama, sellest siit kirjutada. Palju õnne sünnipäevaks, soovib Maria. Ja siis nagu, seal oli isegi mitte midagi pikamalt kirjas ja sa pärast viskad selle kaardi lõpuks ära, kui sa oled aastatega neid kogunud. Ehk nagu, millal me lõpetame sünnipäevakaarti kirjutamise? Jaa, väga fair point. Ma ise teen kaardid alati niimoodi, et ma selle... No, mu kingid üldiselt on hästi... Sul on head kaardid. Nagu, nad on sellised laialdased kingid, nagu sisaldavad endast mitut erinevat asja ja siis mu kaardid nagu seletavad veits nagu läbi sarkastilise tooni või midagi neid kinke. Aga see jaa, et sa... Samas ma teen seda alati. Ma annan kõigile ma olen, kaardi. Ma olen lõpetanud selle tegemise, sest ma saan aru, et reaalselt keegi päriselt ei saa selle peale solvuda. Eriti kui see on inimene, kellele ma muidu ei kirju. Ja see on nagu, see gest on selles mõttes tore, sa saad selle kaardi. No, ei et, ole, jaa, kui sa on kirjas palju õnne sünnipäevaks. Ma just mõtlen, jaa, et sa teed selle lahti, see on mingi palju õnne. Ok. Nagu juba... Kui seal raha vahel ei ole. Siis... Jaa, siis see on mõtetu. Ja nagu mu aju okay, juba töötabki nii, et kui mulle tulevad, nagu mu sünnipäev on käes, mulle tulevad mingid kaardid, ma juba peas sorteerin, millist ma viskan ära, millist ma jätan alles, siis sa ei jäta ju lihtsalt kaardi alles, kus on kirjas palju õnne sünnipäevaks. Jaa. Jaa, okei, okay, jaa. Nii et see on, ma olen suht huuge selle üle. Sünnipäevakaartidest rääkides ma tahan teha shoutout ja ma vanadele klassikastest, kes on kõik soomlased ja ei kuule ja ei saa midagi aru, aga meil oli nagu traditsioon niimoodi, et alati gümnaas, kui kellelgi sünnipäev oli, me võtsime klassi nagu ühiselt, panime mingi summa kokku ja alati siis kinkisime midagi sellele inimesele. Mis me tegime kaardiga. Seal kaardil kunagi ei olnud nagu, et mingi palju õnne, seal olnud teksti, seal olid nimed, aga see kaardi disain oli midagi väga iseloomulikku ja siis ma sain sükse nagu tugevast papist tehtud play nupu, nagu mis vaata sa saad, kus sa saad mingi miljon subscriberit, sükse ja siis see oli mul seinal hästi pikalt, et see oli nagu lahe. Aga ja sellised ongi ägedad, ja. Aga tavaliselt sünnipäevakaardid me peame lõpetama nende ja need on nii kallid ka. Ja see on paperi raiskamine reaalselt. Ja ei, vau, nõustu, ma ei ole selle nagu niimoodi peale mõelnud, aga okei. Okay. Aitäh sulle. No minu järgmine, ma ei tea, see on siuke nagu controversial, sest et ma nagu tean nii palju inimesi, kes on minuga vastupidisel arvamusel, aga siis samas, no ma ei tea, igal juhul, hapukurgid nii head. Hapukurgid on nii nämmad ja kõik alati jonnivad, et mingi võtke mu hapukurg või mu purksi vahelt võtke hapukurgid ära. Mina. Ma armastan hapukurke, ma söön neid iga toidukorraga, ma võin neid niisama snäkina süüa, ma lähen mingi roadtripile, ma ostan hapukurki kaasa, ma ööbin Airbnbis, ma ostan sinna hapukurki, mul on vanemal keldris hapukurkid, kõige paremad asjad üldse, nii nämmad, mul tuleb öösel söögisu, ma lähen võtan hapukurki, ma armastan hapukurke, nüüd on nii head. Mul on olnud paar korda elu jooksul, kus ma olen nagu täiesti lambist nagu väga tahtnud ühte hapukurki. Ja siis ma olen söönud neid mingid mini kurkikesi, mis meil vahel on kodus on, aga üleüldiselt nagu, need ei ole üldse snack, mille peale ma muidu mõtleks, et tahaks hapukurki, mitte kunagi. Alati nii head. No, suht controversial oli see küll, ja. Aga nagu toiduga on alati see, et nagu toidu maitse üle on väga raske vajada. On küll, aga samas, see on nii kuidagi nagu tavapärane, et kõik on mingi võtke mu hapu, või võtke hapukurgid mu burgeri vahelt ära. Ma mingi pange juurde, pange kõik, andke ainult hapukurgid. See rikub maitset minu jaoks. See on nii hea. See tekitab nii hapu maitse, see on nii ebavajalik seal vahel. See tekstuur, see on crunchy, see mahlasus, see hapul, nii nemad. Võibolla üks päev, aga mitte hetkel. Ma teen siis polli siia kohe vahele. Kas teie stännite hapukurke või mitte? Andke mu instas teada. Ma loodan, et sa pole pahane, kui me hoiame tempot, sest meil mõlemal on 10 tükki ja lihtsalt igem nagu käime kiiremat läbi. Me võiksime iga punkti juures jääda täiega arutama, ma kõutan ette. Aga minu teine, oh my god, see on mu esimene controversial. Okay. See on nagu selline asja, et ma saan aru, miks ta tehakse. Mm-hmm. Aga see on üks nendest, kuidas lihtsalt ma, nagu see arvamus lihtsalt on mu peas ja mul ei ole vähe väga paljud, et seda põhjendada enda jaoks. Nii. Ma kavatsen abielluda, aga abielu on nii overrated minu mõelest. Ja kuule, nagu... Ma sa oled seda varem kui rääkinud. Ma olen suga rääkinud, see ei tule üllatusena, sest minu jaoks, nagu ma saan aru, et vist juriidiliselt on nagu mingid eelised, mis nagu sa saad, kui sa oled abielus. Okei, okay, see on ka põhjus, miks ma ise kavatsen abielluda. Ja nagu pulmad on ülitoredad, aga ma ei saa aru inimestest, kes teevad nagu pulmi, kuhu nad kutsuvad mingi 500 külalist. Need lähevad maksma nagu tuhandeid eurosid. Lihtsalt selleks, et öelda nagu, me nüüd oleme paperi järgi ka koos.
Yeah. Võib-olla lihtsalt asja on selles, et ma ei ole kuna, no ma olen ühes pulmas käinud, aga nagu ma ei ole kogenud oma vanemate pulma, nagu ma tean hästi palju nagu inimesi, kes ongi lihtsalt vaba abielus. Mul on isegi üks nagu friend group, kelle nagu meie friend groupi nimi ongi vaba abielu, lihtsalt nalja pärast. Ja nagu ma mäletan üks hetk väiksena, ma olin lihtsalt mingi, et ta on minu mõelest abiellumine nii mõtetu. Ja mul ei ole sellest nagu kindlat arvamus selle kohta. Ah, ma olen seal suht nagu vahepeal, et ma no, ise ka nagu ma eeldan, et tahaks abielluda, aga see ei ole... ma ei tea, ma ei oska seda. Nagu natukene see, et sa paned selle paperi peale, see on nagu äge sulle ja sinu kaaslasele. Mm-hmm. Ja väiksed pulmad oleks nagu väga toredad. Sest mõtled, ei ole välistatud, et ma kutsun mingi 1000 inimest oma pulma, me veel ei tea. Ma võin saada vahepeal rikkaks ja suured pulmad teha. Yeah. Miski pole. Sponsorid tahab selle poole. Absoluutselt. Aga ma nagu, minu jaoks ei tundu lihtsalt, nagu see lihtsalt see kontseptsioon tekitab natuke nagu küsimusi. Okei. Okay. Jah. Võime edasi liikuda. No mu järgmine on jälle seotud toiduga, aga see on nagu üks asi, mille kohta ma olen väga passionate. Ja kui keegi seda teeb, ma nagu kutsun välja, mitte ei kutsu välja, vaid nagu call out. No, no. Nii. Kui sa oled vanem kui 12 ja sa ei söö pitsaääri, palun kasva suureks. Kas sa ei söö pitsaääri? Söön. Ai, ma olen väiksest alati söönud. Ma olen nagu mäletse veitsed saari. Ma olin see väike laps, kelle jaoks pidi jätma pitsaääri, sest see ainus on, mis ma sõin. Ma etsin üle pitsaäärgi, mis on nagu veel suurem kuritegu vist. Tõsi. Aga minu jaoks nagu, okei, lapsen sa ei jõuast ära süüa, ja mida iganes. Täiskasvand inimene. Ja sa võibolla ei jõuast ära süüa, see on seal ainult sai, ja võtta kaasa need pitsatükid, mida sa ei jõua süüa. See on nii lapsi, kui sa sööd selle pitsa ära ja sa oled mingi vanem kui 12, isegi mitte täiskasvanud, vanem kui 12, ja sa jätad need kuradi äärekesed sinna taldriku peale. No. Ma tean nüüd inimest, mul tuli meelda, kes ise pitsaäri. Kas pole mitte Viktor, üks, kes pitsaäri? Sest Viki on raud see, kes on mingi, see on sai ja mu kõht saab siis saias ja, täis. Jaa, no võta kaas ära, et... See on nagu üks asi, mille peale ma ei lähe närvi, aga ma olen mingi kasva suureks. Ma nii tahaks, et Viki oleks siin, et tunnistab enda nagu, seda nagu teiste arvamust kaitsta. Võibolla sellepärast ma ühendsingi sinuga, sest ja. Kui meil on mingid nagu lunchid asjad olnud siis, ja on tellin pizza, siis ma olen nagu näinud, et kuskilt ei, ma olen see, kes teiste ammad ära sööb, mis järgi jäävad, nii et ma täiesti nõustun sinuga. Aga see oli suht hea, see oli päris hea. No mul on nüüd nii tiibid jälle, no, nagu ei, ma panin oma tiibid kõige algusesse ja see on nagu üks kõige tiibim, mis mul siin on ja ma lihtsalt nagu, ma tean, me sinuga oleme sellest rääkinud. Kunagi ammu meil oli üks vestus, kus me rääkisime sellest, see on suhteliselt nagu maailmavaadatega seotud ja nagu see on üks nendest, kus ma peangi ütlema, et ma lihtsalt steitin ühe viisi, kuidas selle olukorra poole mõelda ja ma ei taha, selle üle ma ei taha tõesti kellegi vaielda, ma lihtsalt steitin ja ma lihtsalt ütlen. Okei. Okay. Kas teile mitte ei tundu, et paljud inimesed, kes võitlevad eesotsas sallivuse pärast, on kõige nagu kõige vähem sallivamad inimesed nende inimest osas, kes nende ideoloogiga ei nõusta. Nüüd ma tõesti, ma räägin, see ei ole selleks, et midagi siin hullult stir upida. Minu mõelest sellised üli huvitav, nagu ma ei tundu selle asja peale ise, ma nagu rääksin ühe teise inimesega, kus see tuli välja, ma olin nagu, ma ei ole kunagi selle peale niimoodi mõelnud. Yeah. Ja no jällegi ma ütlen lihtsalt siin osad paljud, ma ei ütle, et kõik, jumalest mitte. Aga minu mõelest ma olen nagu nii kaua tahnud kuskil seda nagu välja hõigata, et äkki kellegi jaoks see paneb mingi asja oma peas toimima. Seda ma mäletan, kui me sellest sinuga rääkisime, siis sa oled ka mingi, et see on nii nagu teistmoodi kui, nagu viis, kuidas selle peale mõelda. Yeah. Ja olles olnud ise see, kes võitleb tulihingeliselt kõige ja kõige eest, võin nõustuda sellega, sest et ma ei mõelnud nagu selle peale ka kunagi niimoodi, aga ma tõesti olin see inimene, kus sa ütlesid midagi natukenegi minu ideoloogia vastu ja selle vastu, kui tuli hingeliselt mina olin nagu võrdversuse kõige poolt, siis ma nagu ründasin. Mm-hmm. Ja see, on, see võis olla nagu see, et inimene lihtsalt on natuke ignorantne. Mm-hmm. Minu jaoks oli see, et aha, sa ei ole uurinud seda teemat, jah, sa mingi sind ei huvita see, et sa oled rassist, jah, nüüd ma olen nii palju tagasi tõmmanud, aga jah, plus üks sellele sessus. Et selles mõttes nagu ma ei ütlegi, et need inimesed, kes selle eest võitlevad, et see oleks õige asi, mille eest võidelda, absoluutselt on, aga pigem on see, et nagu, kas on võimalik võidelda kõigi vastu sallivuse eest, sest see tähendab, et sa pead võitlema ka nende eest, kes nagu arvavad risti vastupidi sinust, kes arvavad nagu hoopis teisi asju, et nagu see oli lihtsalt nii, see nagu huvitav asi, mille peale ma olen tihti mõelnud ja ma mõtlesin, et kui ma kunagi sellest räägin, siis see on siin ebapopulaarset arvamust juures, sest ma ei ole mitte kedagi kuulnud, kes nagu
selle peale oleks tulnud. Ja kes niimoodi mõtleks. Ja jällegi, kui sa selle välja ütled, siis paljud inimesed ikkagi nõustuvad. Ma ei tea, kui nagu ebapopulaarne. Ei, aga see on väga hea nagu mõtt, siuke nagu point, mis avardab meeli veits. Ja ongi mingi, aah, vist jah. What? Minu järgmine on, veits võibolla minu ideoloogi vastu. Ma olen screaming feminist, on ja, aga minu arust naise vanuse küsimine ei ole ebavisakas asi. See on nii vananenud mõtteviis, nii kuidagi naise käest vanust ei küsita mingi, kui noor sa oled, keda kotib? Ma küsin mu vanust. Ma tahan, et sa teaksid mu vanust. Ma ütlen sulle, et okei, võibolla mul on ebamugav vastata mingi 21 on ja, aga see ei ole ebavisakas küsida naissoost isiku käest, kui vana ta on. Ja nagu tihti peale see vanus on asi, mida sul on vaja teada. Mm-hmm. Näiteks, ma ükskõik, mis olukorras on ja sa ei taha olla, ma ei tea, illegaalsed asju teha, sul on vaja teada inimese vanust. Need, kes nagu on siiani, tänase päevani 2021 aastal mingi, naise käest vanust ei küsita, hankige elu, palun. Reaalselt. Küsige, mina küsin. Kusjuures, mul on nagu, mis haagub siia natuke, on selline olukord, mis mul on tihti juhtunud, kus mina nimeltan ennast kogu aeg väikseks vana inimeseks. Mm-hmm. Ja see on sellepärast, et minu jaoks nagu olla vanuselt mingi 40-50, see ei ole absoluutselt hirmutav, sest ma tean, ma olen nii palju näinud, kus inimesed ütlevad, et see on see aeg, kus elu alles algab. Mm-hmm. Siis kui sul on lapsed juba suured, sa hakkad nagu elu täiel rinnal elama. Minu mm-hmm. jaoks nagu ühegi vanusega ei kaasne mingit nagu sellist stigmaat või tissand, et et sa oled nüüd 30 täis, et püha jumal. Ja siis ma kogu aeg ütlen, et ma nagu väike vana inimene, et ma istun kodus asju. Ja siis kui on inimesed, kes on minust kasvi mingi mõned aastad vanemad, on mingi sina et sina oled vana inimene. Siis kõik on nii offended, ma olen nagu see esiteks, see on nagu pigem nagu just kompliment, et ma ei suuda ära oodata, kuni nagu ilmselt ma naudin väga seda vanust, kus ma praegu olen, aga kindlasti, kui ma olen 30, on mul ka väga äge elu, nagu sellel on kõikidel vanustan omad plussid. Ehk ma nagu täie ka nõustun, et igasugune solvumine seosus vanusega on nagu nii haige. Jah. Vau. See on suht hea, et sa selle välja tõid. Ma täiega otsisin netist nagu ülipäeval erinevaid arvamusi ja ma seda nagu isegi ei näinud seal. Suht palju enamusi ma juba, no kuna mul enda peas mitte ühtegi mõtet ei ole. No siis ma scrollisin redditus. Ja ma pidin täiega otsima ja seda ma seal actually ei näinud, nii et väga, väga hea leid sul. Nüüd me tuleme tagasi minu järgmisega ka natuke eelmise juurde. Mm-hmm. Ja see on see, kus oles, mida sa mainisid. Ma on üli hea meel, et sa seda mainisid. Nii. Aga minu hinnangul, kui sa ei nõustu avalikult või nagu aktiivselt, ei näita oma poolehoidu mingile, ma ei tea, liikumisele, ideoloogiale, arvamusele, kogukonnale, siis see ei tähenda automaatselt, et sa oled selle vastu. Mm-hmm. Ja nagu see, kus ma ütlen, ma ei taha nagu ühtegi konkreetselt näidet tuua, sest esiteks minu mõelest ükski see liikumine nagu see ei ole oluline kui mingi teine, ma ei taha nagu ühtegi välja tuua, sest see teeb nagu asja jube nagu konkreetseks või isiklikuks. No me teame küll, mis liikumised asjad on olnud näiteks. Ja kui te kujutate ette, ja ma mäletan, kui ongi olnud mingid olukordi, kus nagu, kui mina olen näiteks otsustanud mitte sõna võtta, siis nagu öeldakse, et sa oled siis ka vastu või nagu vastane, aga minu mõelest see, kui sa nagu otsustad mitte olla nagu 100% aktiivne, nagu minu mõelest see ei tähenda, et sa oled automaatselt vastu, see tähendab, et sa ei otsusta nagu seda nagu olla aktiivne. Seda on, mida ma mõtlen. Saan. Oleks sa selle toonud välja aasta aega tagasi, ma oleks tulihingeliselt vastu olnud. Nii huvitav. Ma tweetisin siis, kui oli, no ma toon kindla siis näite välja, sest et see läheb täpselt kokku, kui oli Black Lives Matter moment. Mina olin Eestis üks vähestest nii-öelda influenceritest, kes jagas selle kohta, kes pani mingeid stoorisid ja asju. Ma olin nii, ja minu jaoks see oli nii kuidagi haige, et mitte keegi teine ei jaganud. Lõpupoole siis, kui see nagu laialdasemaks läks, siis hakkasid inimesed panema ka stoorisid. Aga ma tweetisin selle kohta, kuidas mingi, ma ei tea, ma olen ainukene mingi influencer, keda huvitab maailmas, et ma unfollowsin inimesi sellepärast, et nad ei jaganud. No see oli selle koha pealt, kui ma nägin, et inimene reaalselt elab välismaal, elab siuks asja sees, et tema nagu ei jaga, siis ma olin mingi hallo, mis mõttes on. Ja ma olingi nagu kõigega, kõik, mis maailmas toimus, Sydney Instastories oli selle kohta midagi, kõigega. Ja ma olin kogu aeg mingi, miks ma olen ainuke, kes seda teeb, miks mitte keegi ei jaga, miks, kas see on nagu reaalselt, et miks keegi teine ei kasuta oma platvormi selleks, et sellist väga olulist infot jagada. Ja nüüd
aasta aega hiljem ma olen nii palju tagasi tõmmanud, ma ikkagi seisan selle kõige eest, aga ma nagu ei näe nii väga pointi sellel, et mina panen oma storisse mingi pildi, mingi asja kohta, mis toimub kuskil maailma otsas. Jah, ma loen selle kohta, ma olen nagu kursis selle asjaga, aga kuna ma tean, et otseselt ma nii midagi teha ei saa ja midagi muuta ei saa, ma saan seda infot jagada ja kui see on oluline info, siis ma jagan, aga mitte niimoodi iga asja kohta, mis iga maailma nurgas toimub ja ma tegin seda varem. Kus juures nagu minu mõelest selline inimene nagu sina, sinult ma nagu eeldaksin seda ja ma naudin seda, et ma saangi nagu mingite asjade kohta reaalseid, nagu see ei ole lihtsalt see, et sa jagad mingeid pilte on ja lihtsalt mingeid visuaale, mis on tehtud selle nagu toetamiseks, vaid sa jagasid reaalset informatsiooni ja ma tean, et sa oled inimene, kes ka nagu päriselt on kursis sellega ja mis minus tekitas nagu, kui me räägime sest konkreetsest olukorrast, nagu väga suurt küsimärki olid nagu need olukorrad, kus sa näed, et inimene postitab lihtsalt selleks, et vältida seda viha, mis tuleb endet, et sa oled vastane, kui sa ei ole nagu aktiivselt selle poolt. Ja nagu selles olukorras ma küll pigem olen see, kes loeb viibennast kurssi haribennast nagu ja siis otsustab, kas see on asi, millega nagu ma olen õige inimene sõna võtma ja rääkima. Ja nagu, et ma pigem olen selline inimene, kui see, kes nagu postitab lihtsalt selleks, et vältida mingit meedia negatiivset tähelepanu või just nende inimeste tähelepanu, kes on mingi, et mis mõttes, et sa oled nagu vaid selle teema koha pealt. Yeah. Ja minu mõelest nagu oligi selle üli tore näha, just nagu ma ise jälgin USAst teatud inimesi, kes nagu võtsid üli tõsiselt ja sügavuti seda teemat läbi, nad jagasid nagu päris ja infoallikaid. Ja siis oli see, et kõik hakkasid postitama musta pilti ja Instagram ja lõpuks ei liikud mingit infot selle kohta. Yeah. Kõik see hashtag läks seal kinni. Nüüd me laskusime jällegi väga konkreetsesse teemasse, aga igal juhul nagu ma arvan, et see tuleb ka nagu vanuse ja kõige nagu maailmapildi ja sellega. Ja ma ei tea muidugi jällegi, kui ebapopulaarne see on, aga ma seisan väga tugevalt selle eest, et nagu ole kursis, loe, hari ennast, nagu toeta neid asju, mida sa valid toetada, aga nagu sa ei ole selle vastu, kui sa ei ole 100% selle poolt avalikult. Jah, kui sa nagu ei võitle selle eest mingi igapäevaselt, iga hetk, iga minut, nagu mina tegin ennem. Väga-väga tiim. Ja. No mu järgmine, me läheme väga sügavast teemast, väga lampi teemasse. Ja siis sa hoiabki vaheldust. Ja mina söön jäätist kahvliga ja ma ei kavatse mitte kunagi hakata jäätist lusikaga sööma. Mida? Kui mina võtan topsi jäätise, ma ei lähe nagu kööki lusikärgi. See isegi ei käi mu peast läbi, et ma võtan suure lusikat jäätist süüa. Mu käsi intuitiivselt, kohe nagu instinkt on see, et ma haaran selle kahvliselt ja ma söön jäätist kahvliga. Nii. Kas see ei torgi? Mis? Su keelt? Hallo, sa sööd tavalist toitu su keelt kahvliga, siis torib või? No, aga jäätist sa ju, see nagu sulab su suus ja need kahvlitorked rikuvad ära kõik. Ei, kahvliga on nii, lõpp läheb raskeks, kui sa sööd mingi terve topsi ära on ja see lõpp on sulanud. Ja, no, siis on raske on ja siis ma vahel võib-olla lähen võtan lusika. Või mingi vala on või mida iganes on ja... Oh, ei tead. Tead, mis ma teen? No. Ma võtan kahvli teise poole ja söön selle. Ei! Jumala eest, lihtsalt ära võtan lusikat. Lihtsalt ära võtan lusikat sinni. Ei. Aga see kahvliga, kui sul on mingis juke jäätis, kus on mingi tükke asju sees, no nii mõnus selle kahvliga sorkida seal, tõmbad ääred, kõik on nii tasane, saad mingi mustreid sinna peale teha kahvliga jäätis söömine. Ma ei kavatse mitte ja ma vahel nagu unustan ära, et see on imelik. Ja siis ma teen mingi instastoris ja lihtsalt mul on mingi jäätis ja kahvel käes on ja mingi haha, vaatan filmi jäätis. Ja siis mu tiemid on näis mingi, miks sa kahvliga sööd? Ja siis ma mingi, see vist ei ole tavaline. Aga ma armastan kahvliga jäätis söömist. Oh my god, aga see on suuke asja, et ma olen nüüd intrigeeritud. Ma olen huvitatud proovima. Proovi. See mustri asi got me. Nagu ma kutsin, et kui fun on sinna mustrit tõmmata. Jaa, reaalselt on. Okei, okay, aga see, ma tean, et meil on nagu tavaliselt ainult üks poll, aga nagu ma ei tee sellest ametliku polliga, antke teada, kas on veel mõni inimene, kes seda teeb. Ma olen nii huvitatud. Oh my god, jaa, please, antke jaa. Wow. No sõnaga, liigume edasi. Jällegi, mul vist ei olegi ühtegi lampi siin, aga nagu järgmine on ka suht selline sõge. Ma olen nii huvitatud, mis kuulajatel öelda on. Aga... Noorelt, ma peale seda ma teen nüüd mitu disclaimerit, nii et ärge kohe vihaseks saage. Okay. Noorelt investeerimine on overrated. Okay. See on nii overrated. Okei, okay, ja nüüd ma annan oma disclaimerit. Ilmselgelt, kui sa oled kuidagi suutnud noorena ajada kokku mingi
hullu innikku pappi. No sa oled reaalselt meie vanune ja sul on mingi 100 000 eurot. Mm-hmm. Võibolla oleks tark vaadata. Ma räägin, ma ei ole nagu nii väga süvene, et võibolla siis on tõesti tark oma raha kasvama panna. Yeah. Ma saan ka aru sellest, kui näiteks sa oledki noor täiskasvanu, sa elad üksinda näiteks mm-hmm. ja sinu jaoks nagu see tõesti kaalub üle kõik muud variandid raha tegemiseks. Kuigi, vaadates seda, mida mina olen nagu näinud, sa pead investeerima kas nagu väga-väga pikalt turvaliselt yeah. või võtma mega suuri riske ja ma ei saa aru, kuidas on jätkusuutlik võtta nagu üli suuri riske, kui sa oled noor täiskasvanu, kes elab yeah. üksi. Yeah. Mina räägin, ja oota, kolmas disclaimer veel, see ei käi ka nende kohta, kelle jaoks nagu On teatud inimesed, kelle jaoks numbrid, raha ja see maailm nagu on päriselt väga huvitav. Mm-hmm. Ja ma tean, ma olen kohanud sellised inimesi, nende jaoks nagu see ongi nende värk. Ja sellest ma saan ka täiesti aru. Aga siis ma olen kohanudki inimesi, kes teevad seda lihtsalt sellepärast, et kõik ütlevad, et sa peavad seda tegema. Mm-hmm. Kõik ütlevad, et sa pead alustama nii ruttu kui võimalik, sa pead olema oma raha kasvama. Nagu esiteks, mida see üldse tähendab? Yeah. Teiseks, sa jõuad nagu terve oma elu oma raha kasvama panna, sa jõuad oma pensionisamba avada, kui sa käid nagu regulaarselt tööl, yeah. kui sul on nagu tõesti raha väga palju üle. Mina toetan nii veel rohkem nagu investeeri ise endasse, kogemustesse, mine reisi ringi, mine yeah. kohtu inimestega, mine nagu arenda ennast, pane see raha endasse avastamisesse. Ja võt see ongi see, et see on väga subjektiivne. Nüüd on kindlasti inimesi, kes mulle vastu väidavad, mm-hmm. aga nagu eriti inimesed, keda see nagu nii väga ei huvita. Miks sa parema meelega istuksid arvuti ees, vaataksid mingeid numbreid, mingeid, ma isegi ei tea, mis seal täpselt on, mis iganes aktsiad ja kryptood ja mis iganes sa praegu on. Miks sa pigem teed seda, kui sa võiksid seda raha panna nagu investeerid ise endasse? Yeah. Ja ma kiirelt seletan ka, miks see arvamus mul tekis, oli see, et nii palju inimesed ümber tegelevad sellega ja siis ma lähen oma isa juurde olen mingi, kas ma peaksin ka? Kas nagu kas ma olen missing out, kas ma teen midagi valesti, kas ma peaks ka ruttu oma raha panema puu otsa kasvama, sest muidu ma jään vaeseks. Mm-hmm. Ja nagu seal tuligi see vestlus mulle, ma isaga, et see ei, nagu, kui sul on tõeliselt huvi Jumala eest, aga ma ei suuda uskuda, et nii palju on noortel huvi on, kui ma praegu näen, et nagu tegutsetakse. Ei. Ja mul on ka, mul on tuttavaid, kes reaalselt igapäevaselt on mingi, mul on nii palju bitcoine, mul on nii palju, ma ei tea, mida iganes, pane ka, investeeri ka, vaatu ka hästi, siis ütleb, ole vait, ma reaalselt ei viitsi kuulata, ma ei oska, ma olen täpselt sama, ma mingi tunnen siukest nagu pinget, et ma peaksin investeerima, sa oled juba 21, 20, on kõige õigem aeg investeerida, ole vait, ma teen oma rahaga, mis ma tahan, ma ei viitsi sellega tegeleda, see võtab nii palju mingit energiat ja mõtet, vahel, üks vahel oli see mingi, Poreks või mis asi, kõik surusid seda ka, ma ei jaksa, please, rääs, ma ei viitsi. Nagu ja täpselt sellist inimestel nagu meie, ma selle arvamuse välja tõingi, sest jumala eest, te kõik tehke, mis te tahate oma rahaga, yeah. aga kui sa oled selline inimene nagu meie, kui sind see ei huvita, siis nagu palun ära tunne ennast halvasti, yeah. investeeri nagu kogemustesse, yeah. nagu ma mäletan, mu isa isegi rääkis, et ta nagu üks parim investeering oligi ühte konkreetsesse reisi, nagu oligi jube kaugel, jube suur reis ja suur investeering ja ma mõtlesin, vau, et nagu see on tegelikult nii tõsi, nagu kui palju inimesi tegelikult pigem polekski raha nagu kogemustesse või mingitesse kas või koolitustesse või, yeah. või nagu ühesõnaga jah, see on lihtsalt, et tuua kõrval, et sa ei pea investeerima yeah. ja see on overrated, sest nagu minu mõelest nii paljud ongi nagu nad täpselt teida, mida nad teevad ja siis nad panevad sinne nii väiksed summasid, aga sa ei saa mitte midagi nagu väga tagasi ka, ehk miks sa üldse jamad sellega? Yeah. Ja noh, mul on investeeringud, mul on, aga ma ei tea, nagu mul on pank on ju, nagu Soome pank, Ja seal sa saad otse panna nagu summa mingitesse, ma ei tea, mis asjad need eesti keeles on. Ma tean, mida sa mõtled, ma olen isegi Kirsi Chili podcastis rääkisime võimalik. Sellest. Võimalik, no igal juhul paned mingi summa sisse, panki ise nagu investeerib Index erinevad. Fondid. Võimalik, fondid, mis on, võt kui see on vale, siis on väga piinlik. Ja, aga... ja mul on nagu nendes. Ja mingi vahe, kui ma mingi 18 olin, 19, siis ma panin mingi igakuiselt mingi 50 euri. Ja no... Ma olen 21, mul on kogunud mingi 4 euri seal. Allo, ma olen selle raha sealt välja võtnud ja nagu ostud, ma ei tea, asju endale. Sest, mida ma kogun seda raha? Jah, aga ma ei hoia, nagu igakuiselt minu vanusena panna mingi 50 euri, siis see on suur summa lihtsalt selleks, et kuskil siis, kui ma mingi 90 olen, kui ma üldse elan sinna maali välja, siis ma saaksin võtta mingi paar tuhat euri. No, allo.
täiesti mõtetu. Mõtlesin, kui seda kuuleb keegi, kes päriselt rahast midagi väga palju teab, seda kindlasti naeravad. Ja nagu ma ei eita, et see ei ole jätkusuutlik. See on, kui sa teed seda õigesti, see kindlasti on. See oleks muidu nagu nii populaarne. Aga ma just räägin nagu noortele, meie vanustele. Mm-hmm. Nagu täpselt nagu sütsid, mis ei tea, kas me elame nii vanaks, kes teab nagu pigem. Ja kas või ma ei tea, oled mõelnud oma ettevõttega alustamisest. Nagu tee mingid selliseid asju. Nagu säästud mingid kindlasti nagu on väga hea, aga see, et sa tunned seda pinget selle investeerimise peale. See. Ja see on haige, kui palju ma mingi DM-e ka saan mingitelt 30-stelt kuttidelt, kes on mingi investeerimine. Ja mingi lõpeta ära, me ei kirjuta kellelgi teisel, ma ei viitsi. Ma räägin nüüd sellest edasi, see on üli pikalt peatume siin peal, aga mu telefoni arve on 2 korda see aasta olnud 60 euri. Esimest korda siis, kui oli Eesti laul. Teist korda kui Eurovisioon. Just, täpselt. Ja... Ma panin, siis kui Jüri Pootsman oli, siis ma panin storisse mingi, et mu telefoni arve on 60 eurot, see on väga haige, sest see oli haige. Ja siis mingi kutt lendab mu DM ja mingi, no aga mida paremat sa selle rahaga teinud oleks? Ma mingi, oleks süüa osnud endale ja seda mingi, no mul on üks teine võima asi ka, mida selle rahaga teeks. Näiteks mina, alati kui mul on üleliksed raha, siis mina investeerin ja kirjutab mulle pika kirja mu mingi Jüri Pootsmani story peale, kuidas mina oleksin võinud oma 60 euri investeerida. Hallo, ei, ma elistan veel Ürile niimoodi, selles, kui sa mulle veel räägid seda. Ühesõnaga, ma arvan, et me oleme piisavalt kaua investeerimisest rääkinud ilmselgelt spetsialistid ja asjatundjad võime edasi liikuda. Ja, no mul on järgmine ka nagu sõike veits tiip. Okay. Ja nii, kuulake nüüd. See, mis ma ütlen, tuleb veganilt. Aga mina ei näe probleemi selles, et asjas süüakse koeri. Mina... Mida? Ma... Ja. Mida? Siin kõik on väga segaduses. Nii et ma palun selgitust. Nii kaua, kui inimene ise sööb liha, kui tema toidulaud, see on minu jaoks, kui tema toidulaud ei ole täiesti lihast vaba, ei ole tal õigust kommenteerida mingi teise kultuuri liha tarbimise kohta. Ja meie siin, nagu meie maades Euroopas, Amerikas igal pool, me tarbime nii palju kordades rohkem siis näiteks lehmi, sigu ja me piiname neid nii palju kordades rohkem, aga ja ongi, need inimest kõik inimest on mingi. Ma ei saa aru, kuidas asjas koeri süüakse, koer on mingi lemmikloom ja siis samal ajal söövad mingi lambafileed. No, hallo. Aga sa mõtled nüüd, et inimesed, kes nagu mitte veganid, kes siin tarbivad, nagu söövad teise liha, nagu ei pilguta silmagi, on šukk nagu selle üle seal. Ja, aga ma ikkagi ei näe probleemi selles koerasöömises ka, sest et jah, meie jaoks koerad on lemmikloomad ja koduloomad ja nad on nii... See on nii haige, millest me räägime. Nad on, ongi, koer on inimese parim sõber. Ja. Aga hallo, mingi lehm võib ka inimese parim sõber olla. Ja nagu, jah, me oleme pannud koerale nii palju suurema siis nagu mõjuvõimuaiges, et koerad on nii palju nagu teisel tasemel loomad kui ülejäänud loomad. Aga ma ei näe sellest probleemi, et neil on mingi koera söömisfestivalid, sest et no ma ei tea, ma lihtsalt ei näe probleemi selles. Ootaga, kas ma nüüd saan õigesti aru, et sa ei näe probleemi koerte söömises, aga sa näed probleemi selles, kui keegi sööb veiseliha? Ei, no selles suhtes, et ma olen vegan, mul on nagu... Kuidas sul siis saab mitte probleem sellega olla? ma olen see vegan, kes... on selle poolt, et me vähendame liha, vähendame ka koerte söömist. Ja. Aga ma ei ole see, kes ütleb, et ära söö. Mul on nagu selles mõttes ükskõik, mida keegi teine sööb. Mina tarbin nii nagu mina tarbin, las teised tarbivad nii nagu nemad tarbivad. Aga siis söövad koeri. Nagu sa ei näe sellest suuremat probleemi, kui on näiteks mingi muu liha tarbimine, ja. Aga nagu üleüldiselt sa ikkagi seda selle poolt, et üleüldse ja väga hästi võtsid okay. Kokku. Ma tegelikult tahaks, kui me nagu korra veganluse juures peatume, siis kas putukad üleüldiselt on loomad? No veganid ei tarbi putukaid, jah. Okei, aga ma kohtasin hiljuti üht inimest. Ma ei saa rohkem öelda keda, sest muidu ma olisit eksposin üht teda. Üht inimest, kes on vegan, kes räägib sellest kogu aeg. Mm-hmm. Ja siis ütles, kuidas... nagu tappis sääski ja ütles, et ta vihkab sääski, et nad on nii vastikud loomad ja närivad mind. Ja nüüd ma mõtlen, kas veganid ei tapagi sääski? Kas te lasete süüa sääskedele ennast? Või? Ai, ma ikka tapan sääski. Aga kas sa siis oled vegan? Okei, okay, ma ei tea, seda küsitakse kogu aeg. Päriselt või? Jaa, küsitakse küll. Ma mõtlen, ma olen nii geniaal, et ma siis ei, see on üks nendest küsimustest, mingi, kas veganid tapavad sääski?
kas miks te joote kala kodu ära, siis mingi suksed asjad on. Ja hästi tavalised küsimused. Aga ei, ma ikkagi tapan sääski. Et ma ei, see ei ole minu jaoks nii tiip. Aga on ka neid veganeid, kes nagu ongi mingid. Ma tahaks nii sääsk. Väga mõne sellise veganiga rääkida. Ma arvan, et sa ei tahaks. Sest et mina ei tahaks. Nagu need juksed veganid, allo ei, need inimesed on põhjused, miks inimesed vihkavad veganeid. Okei. Okay. Nagu juksed, kes ei tapa sääski on mingi. Sääskidel on ka pere ja mida, kus juures ma eile öösel mõtsin selle peale, et kas sääskidel on pere, sest et üks nagu pinises mul kõrva juures. Ootsin, et talle latake anda. Okay, wow. Aga jah, sa ei taha siukse veganiga rääkida, su ajurakud kaovad. Kus juures lihtsalt, et nagu siin oleks mingi hariv osa siin veel juures, siis kui ma ei eksi, see oli Harari Homo Deus, nagu raamat, okay. Raamat nimega Homo Deus, kus ta juurdles selle üle, et nagu kas loomadel on issand, oh my god, ma tahaks nii väga, et ma oleks selle nagu ära nii-öelda look up in eelnevalt, aga seal ta rääkis selle üle, kas loomadel on nagu conscious mind, kas neil on teadvus ja nagu võrdles hästi palju inimesi ja loomi selle koha pealt ja kui nagu, no sõnaga, lihtsalt, keda see teema huvitab, siis see avas ka täie kood perspektiivi, see oli Homo Deus, kui ma ei eksi Harari raamat, lihtsalt siia väga mainimine, aga Martin peaks liikuma edasi, sellepärast, et muidu see episood läheb liiga ükaks ja mina tulistan järgmise ebapopulaarse arvamusena selle, et ükski podcast, TED Talk, ega nagu mingisugune muu hariv visuaalne materjal, mida sa vaatad või kuulad, ei asenda hetkel ja loodan, et ei asenda kunagi raamatute lugemist. Ja ma vannun, et inimesed, kes ütlevad, et ma ei loe raamatuid, ma kuulan podcaste. Neil ei ole lihtsalt enam piisavalt keskendumisvõimet, et süveneda raamatusse. Jah. No. Nagu ma ei saa öelda, et see kunagi ei asendu, sest maailm võib muutuda täiesti tundmatuseni. Võib tulla täiesti uued asjad, mis stimuleerivad meie aju hoopis teistmoodi. Võibolla ei ole kunagi enam isegi vaja raamatu lugemise oskust, kes teab. Aga nagu alati, kui ma ütlengi, soovitan kellelegi mõnda raamatut või soovitan, et nagu loe kas või võtta üks raamat kätte ja ollaks, et mingi ei, aga ma loen selle ma kuulan podcaste, ma vaatan sarju, siis nagu minu mõnest seal on nii suur erinevus ja ma ei suuda uskuda, et nagu kõik ei nõustu. Minuga. No ma ei nõustu. Päriselt? Sest et ma ei ole kunagi olnud raamatulugeja inimene. Mul on olnud faasid, see pilgud, kus on mingi, hallo. Mul on olnud faasid, kus ma olen lugenud hästi kiiresti, hästi palju. Aga need ma lugesin mingi need Divergent raamatud ära, Hunger Games raamatud, on just juuksed, on ja. Ja olen vist ühe The Secret raamatu lugenud. Vasta filmi näinud. Ja, aga minu nii rooniline, et ma nüüd olen filmineid ja raamatut ja, lukenud. Aga minu jaoks on, see on nagu TED Talkide podcastide filmimine, see, ma tarbin seda nii palju kiiremini ja ma saan selle hariva informatsiooni enda jaoks nii palju lihtsamini kätte. See on mu jaoks nii palju kätte saadam kui see, et ma pean võtma endale nagu terve päeva näiteks, et üks raamat läbi lugeda või nagu mitu õhtud, et seda sama informatsiooni saada. Et ma nagu tunnen, et ma tarbin seda lihtsalt nii palju kiiremini läbi nende teiste. Ei nagu, kui sul on vaja saada mingile küsimusele vastus, või sa nõvitab mingi teema, sul on vaja kohe vastust, muidugi kuula enne TED Talk, kui mine raamatu kokku. Aga minu jaoks nagu see oskus või see protsess, et sa loed, seda ei ole veel miski asendanud, sellepärast, et sa ei tööta lihtsalt oma ajuga nii palju, nagu kui sa kuulad või sa vaatad, kui sa töötad siis, kui sa loed. Sest see võtab nagu meeletud keskendumist ja minu mõelest me peaksin ikkagi rohkem raamatut lugema kõik. Yeah. You know. Ma nii kui nii ei loe, et ma võin olla küll, et jah, et jah, nagu veits nõustan, aga see ei muuda. Sellest, ma ei mõelnud kõige siin pikalt peatuma, ma lihtsalt tean, et mõned book nerdid, kes seda kuulavad, lihtsalt praksutavad. Neil on hea veel kuulda seda, jah. No, no jah. Sinu korda. Ma ei loe nii kui nii. Ma lihtsalt mõtlesin, kas mul on veel midagi öelda sinna. Jah. Täiskasvanud ja vanemate generatsioonide inimeste vastu haukuda on väga okei, kui see on õigustatud. Ehk siis, see on minu jaoks, ma lähen nii närvi, ma olen tatist peale alati haukund vastu, nagu ei, aga siis, kui see on õigustatud. Sa oled see laps, keda lapsevanemad vihkasid kindlasti. Ei, me ronisime pargis, meil oli eesõigus, mingi lapsevanem tuleb, ütleb mingi laske see laps mööda, me mängisime, ta hakkab karjuma mu peale, ta karjub mu venna peale, ma olin mingi 10, ma olin mingi, ma ei lase oma vennaga nii käituda, haukusin vastu, panin vastu ja... Ja nagu selle wow. Suht, nagu see oli võibolla ekstreem näida, ja, aga see kuidagi, et teismelised on mingi rumaalad ja et täiskasvanud inimesed teavad paremini ja et sa peaksid respekteerima endast vanemaid inimesi. Ei, kui su arvamus on vale,
kui su, sa surud peale midagi, mis ei lähe minu mõttemaailmaga kokku, ma panen vastu ja see on täpselt see, et, et need täiskasvanud inimesed, enamasti boomerid, ongi mingid, teismelised ei tohi minu maailma vaateid nagu vastu väita, aga mina neile tohin. Ja vanus ei tähenda intelligentsi. See, et sa oled mingi 30, 40, 50, 60, ei tähenda, et sa oled minust targem lihtsalt sellepärast, et sa oled vanem. Su mõttelaad enam juhtudel, kui sa oled boomer, on väga kinnine, sa ei suuda tänapäeva maailmaga kaasas käia ja kui su mõttelaad on vale, siis ma ütlen sulle vastu seda. Ja see on okei. Tead, mis mu kirjandusõpetaja mulle kunagi rääkis, no. kes on sinu definitsiooni järgi kindlasti boomer. Ta ütles, et see on maailma nagu, issand, eestikeelne sõna, Maria, nagu, issand, nagu inevitable. Maailma vältimatu käik, et noored alati protestivad vanemate vastu ja kui sa saad vanemaks, siis sa muutud nagu alati selliseks, nii-öelda kinniseks, boomereks, konservatiiviks, kuidas iganas sa tahad see on mu suurim hirm, et ma muutun siukseks. Aga asja on selles, et nagu see on loomulik. Okei, ainus olukord, kus ma nagu tõesti näen, mida sa mõtled ongi, kui on nagu lapsevanem ja täiskasvanud inimene kasutab nagu ära nii-öelda oma mõjuvõimu lapse üle. Ma arvan, kui sa oled vähegi normaalne lapsevanem või vanem inimene, siis sa nagu, eriti kui see on su enda lapse saada aru, et ilmselgelt nagu noh, vanuselised erinevused on, need jäävad alati. Ma isegi ei näe põhjust, miks nagu vastu hakata või vaielda, sest me oleme kõik nii erinevatest aegadest pärit. Kui see, nagu oletame, me võtamegi mingi vanema inimese, kes on hästi-hästi konservatiivne, ja, siis nagu kui sa mõtled, mis ajal ta elas, siis see aga on nii loomulik. Aga ta elab praegu ka. Ta on elanud seda aega ka, kus meie elame ja mul oli üks vaidlus, noh, ma sattusin veits nagu jamasse, peaaegu oleks kohtu keist tulnud, ma ei tea, võibolla nagu saata aru, mis situatsioonist räägime. Ja mul oli kõne inimesega, kes siis õigustas seal poolseid isikuid ja ütles, et mina peaksin vabandama, et mina sõna võtsin, mida iganes. Ja ma olin konkreetselt kategooriselt selle vastu, et mina vabandan, sest mina teadsin, kellel on õigus, minul. Ja neil sellel teisel isikul ei olnud õigus. Ja siis mulle põhjendatigi sellega, et noh, et siit nii, et sa nagu, noh, ma olen sinuga tegelikult nõus, aga et sa pead aru saama, et tegu on ikkagi nagu vanemate inimestega, et nagu 40-tes, 50-tes, et nemad on kasvanud üles teises ajastus. Ja ma ei, see ei ole vabandus, sest et jah, sa kasvasid üles teises ajastus, aga kui sa kasvadki 20-seni, saad oma need mingi mõttelaadid valmis ja sealt edasi liigud täiesti kinniselt, elad sama aega, mida kõik teised, aga lihtsalt kategooriselt otsustad, et sa ei mõtle enam ümber, sinu mõttelaad on õige ja siis teed mingid lolle vastikuid väiteid avalikult ja kaitseks on see, et ma olen kasvanud üles erineval ajal, see ei ole mitte mingi vabandus. Tead, ma arvan, et no oletame, kui me nüüd laskume jälle nii tugevast, aga ma lihtsalt pean nagu sõna võtma. Kui sa mõtled näiteks, ma muidugi jälle oleneb, mis vanusest me räägime. Räägime meie vanemate vanusest, kes kasvasid üles ajal, kus reaalselt ei olnud isegi nagu sellisel kujul Eesti riiki, nagu ta praegu on. Yeah. Me räägime sellisest muutusest viimasel ajal ja nagu ma arvan, et meie ja nende nagu probleemi tunnetus on täiesti teine. Nemad muretsesid sellepärast, kas nad üldse oma kõhu täis saavad. On, Või, nagu, ma saan täiesti aru, kuidas neile tunduvad need probleemid või teemad täiesti pseudo teemadena, sest nad on nagu te ei kujuta ette, kuidas aeg kunagi oli. Kas see on põhjus, et nagu, no ma tean ise, mis olukorras sa räägid ja nagu selline käitumine, nagu ta ei ole tore, ta on vastik, ma isegi nagu, sa ei muuda kunagi teisi inimese seda mõttemaailma. Ei, seda küll. Ja ma arvan, et need inimesed, kes nagu, need just need vanema generatsiooni inimesed, nad ei oskagi muud moodi selle muutusega toime tulla. Kujut ette, kui me sinuga oleme 60, kujut ette, kui teist moodi see maailm võib olla. Ja ma kardan seda nii väga, et ma muutun ise samasuguseks. See juhtub nii. Nii. Ma nii väga kardan, aga ma, praegu selle eest olen väga open-minded see suht. Ma arvan ka, et see on nagu, see asi juhtub nii kui nii, et kui need konfliktid on, siis sa ei muuda selle teisi inimese arvamust ei, nii kui nii. Aga nemad ei muuda minu arvamust ka. See on mõtetu vaidlemine. Nad ei peakski. See ongi see mõte minu mõelest, et selle üle ei ole mõtet nagu vaielda. Ja see ei ole asi, mille üle ennast isegi nagu väga käima tõmmata. See lihtsalt on. Ja ei, ma enamasti siis kuulangi oma sugulaste, et on mingi issand ja maalad inimesed ja siis olen vaid telefoni. Jaa. Võime tas linkuda.
Liigume edasi. Ma nüüd ütlen ausalt, et nagu vaadates, kui põnevad teemad meil see praegu on, ma üldsegi skipiks enda paar ja võtaks nüüd viimased paar kõige huvitavamat. Okay. Ma ei tea, kas sulle sobib, sest ma tunnen, et nagu need teemad, mis praegu on välja arenenud, on nii nagu priceless ja põnevad. Mm-hmm. Ja nagu ma olen siin kirjutanud mingi Snapchatist ja kinos käimisest ja nagu mul ei ole isegi isu nendest väga enam rääkida. Sa võid kõik oma arvamused öelda, aga ma võtan enda kõige põnevamat siit kokku. Yeah. Nüüd järgmine on seotud ka teemaga, millest me rääkisime eelmise nädala episoodis. Mm-hmm. Ja see on, et liiga purjus olemine on nii overrated, ebavajalik ja teatud hetkedel ajab mul südame pahaks. Nagu mm-hmm. mitte sõna otseses mõttes ei aja mul südant pahaks, aga kui ma seda näen ka. Teist inimest, seda ka, ja kui ma näen teist inimest, kes on liiga purjus, selles, nagu selles ei ole mitte midagi toredat. Okei, okay. See on selline teema, mille kohtsalt hästi passionate. See on, jah, aga see on viimasel ajal tekkinud mm. ja no, ilmselgelt nagu, jällegi, me räägime juba teises episoodis järjest alkoholist ja nagu ma saan sellest nagu ilmselgelt sellest sensatsioonist aru, ilmselgelt jah, okei, on tore, on lõbus, aga nagu võibolla ma olen lihtsalt olnud seltskonnas, kus nagu preachitakse liiga purjus olemist nii palju, mm-hmm. et mul on teki nii suur blokk selle vastu. Yeah. Ja ainus põhjus, miks ma seda üldse siia ütlen, ongi, et kui jällegi, kui sul on see peer pressure, aga sa tegelikult tunned, et sinu jaoks ei ole üldse nagu see, siis see on nii okei okay ja ma täiesti nõustun. Yeah. No minu jaoks nagu mitte igakord olla väga, väga, väga purjus, mm-hmm. purjus. Nagu vahepeal Kus on lihtsalt osa meie kultuurist, mis ma oskab öelda. Nagu. Et, nagu, ja ilmselt, et kui sa oled täisealine. Jaa, täpselt. Kui ongi mingi ala sünnipäev, nagu ongi siuke aega, sa reaalselt tahad nagu lahti lasta nii-öelda, siis absolutselt. Jaa. Aga see, kui see ongi igakordne asi, see, siis see läheb jaa minu arust ka juba üle piiri. Nagu ma olen üks nendest inimestest, et kui nagu keegi teine seltskonnas on nagu nii kontrollimatult, nagu enda üle kontrolli kaotan, ma olen see, kes läheb nii vihaseks. Ma lähen nii vihaseks, ma olen nagu, nagu tihti peale see ülejoomine tekib sellest, et sa ei suuda enda nagu pingetega muul moel toime tulla. Ja nagu ma tean, ma olen ise selle faasi läbi teinud, aga nagu ma saan siis nii vihaseks, sest nagu see on minu aeg nagu nii vale koht või viis, kuidas ennast välja elad või nagu ühesõnaga, see lihtsalt on mu arvamus. Ma isegi... No minu jaoks on enamasti naljakas lihtsalt. Ja ma olen nagu toeks, ma olen alati üks kõik, mis seisus ma ise olen, ma olen alati see, kes on pakub vett, alati. Ma olen mingi joo vett, ma olen ises niimoodi, et ma olen reaalselt mingi kokkukukkumise äärel ja ma olen ikka mingi joo vett, mitte et seda tihti johtuks, et ma olen siis nagu on ja, aga ma alati nagu joodan vett, aga siis kui keegi ongi minust nagu rohkem purjus, siis ma ei lähe vihaseks minust sõna jahkes. Kui see ei ole igakord asi. Jaa. No lihtsalt ja ma pidin selle siia sisse nagu tooma. Mm-hmm. No mul on ka siis üks, mille ma skipin, sest on ka täiesti mõtetu, aga ilutulestik on väga ilus ja ma kavatsen neid alati aastavahetusel nautida ja mind ei huvita teie koerad. Mul on endal koerad. Sinni, sa oled sinu nagu veganlus tuleb praegu väga suur küsimärgi alla. Siit ei vihkab koeri. Ei, aga... Ma nõustun selles suhtes, kui need on ootamatud ilutulestikud, mingi keset aastat, mingid paugud on ja siis ma nõustun sellega kaasneb inimestel on PTSD, inimestel on koerad, nad on, noh, ilmselgelt on ja. Aga kui see on siuke kord nagu kokku lepitud, ühiskondlikult kokku lepitud, et aastavahetusel lastaks ilutulestike, siis mina lähen, mina lasen, mina naudin ja kui su koeral on probleem, siis viise koer maale. Mine taga eemale, sa tead, et aastavahetusel lastakse ilutulestikku. Ma ei viitsi seda ala kuulata. Ma wow. Võibolla... ma võibolla nagu... siis no, ei nõustu päris sellega, kui palju prügi see jätab, kui palju tossu see on, nagu kuidas see ilma rikub on. Ja, aga kuna see on Eestis kord aastas, aastavahetusel, ma kavatsen seda nautida ja ma teen need pildid ja ma panen need pildid storisse. See on populaarne arvamus. Ma arvan. On väh? Jaa, sest enamik inimesi ei koti. Mina nagu jätaks iga kell pigem ise laskmata koera või kassi nagu heaoluks, sest sa ei saa neile öelda, et ja nüüd on üks aasta, nagu nemad mõtlevad, et on maailma lõpp. Okei, no mitte päris, aga seda arvan, mida ma mõtlen. Ja nagu minu jaoks see ei ole nagu nii äge, sest kõik nii lasevad. Mm-hmm. Ehk ma ise kunagi ei laseks, mul on nagu suht suva.
Ei. Ma arvan, et see on okay. pigem populaarne. Sest, viimasel ajal kõikide stooris on kogu aeg aasta vahel, et see mingi võtka rahulikult, ärge laske palju ilutust. Okei, okay, ma vist ei jälgi neid inimesi. Küll. Võibolla ma lihtsalt jälgin liiga palju koeraomanike, aga see on üks kord aastas, viige koer minema, minge tõmmake naaksu selle koer, minge maa. ei, ma vist olen nii kassi ja koera inimeseks muutunud, et ma reaalselt nagu jätaks enne laskmata, kui tekitaks teile trauma. Ei, ma... Ei, siis sa oled ikka vastupidi selle arvamusel, jah? Mis mõttes? Ei, mina naudin ilu tulest. Jah, ma olen sulle vastupidi seal. Jah. Ma räägingi, et ma pigem edaks okay. laskmata, nagu minu jaoks on nii ebavajalik, nagu ebavajalik trauma nii neile. Nii ilus, minge ma olema koeraga. No ühe sõnaga, liigutsedes ilu tulestikest. Minul on nüüd selle episoodi viimane ebapopulaarne arvamus. Ja vaat see on nagu, see on tõesti, ma ütleks hea, aga ma ei oska teda ühtegi kategooriasse panna. Mm-hmm. Ma toon konkreetse näite, aga mu arvamus on üldine, nii et kuulake mind lõpuni enne kui te otsustate. Olgu. Selline lause nagu, ma ei ole hommiku inimene, ei ole vabandus, miks hommikuid ebavisakas olla. Ja samamoodi ei ole kunagi oma käitumise õigustamiseks nagu piisav vabandus see, et ma ei ole selline inimene või vastupidi, ma lihtsalt olen selline inimene. Mm-hmm. Ja teate, kus arvamus on tulnud? Ma loen hetkel sellist raamatut nagu Atomic Habits, kus ta räägib nagu harjumustest ja sellest nagu, kui sisse kodeeritud meile mingid harjumused on ja selleks, et kui sa tahad ennast muuta, sa pead hakkama endale sisestama, et nagu mitte mingi ma käin nüüd korra nädalas trennis, vaid ma olen see inimene, kes käibki trennis. Ja ta nagu räägib identiteeti, et kuidas sa oma harjumus enda identiteeti sisse põimid. Okay. Ja siis ma saan aru, et sellist asja nagu ma lihtsalt olen selline inimene ei ole olemas. See tähendab, et sa tahad uskuda, sa valid uskud, et ma olen selline inimene ja nagu pigem lihtsalt olemegi vabandust, et mul on, ma ei tea, raske hommikuti ja mul on nagu raske hommikuti ja vara ärgata, mul on raske, et nagu põhjendada ükskõik kuidas teist moodi, aga ära ütle, et ma lihtsalt olen selline inimene. Sa ei ole selline inimene, sa valid olla selline inimene. Yeah. Nagu okei, okay, hommikuga ma tõesti saan aru, osadel inimestel istub see rohkem, ma räägin, osadel inimestel on see raskem, kergem, mis iganes, nagu ongi, noh, selles mõttes on ju nagu nii öelda hommiku inimesed, nii öelda mm-hmm. õhtu inimesed, aga ära kasuta seda, et oma halba käitumist õigustada. Õigustada, jah. Ja näiteks mingi inimest, kes on üli soltid või sellised nagu terava keelega. Mingi ma lihtsalt olen selline. Ma mingi ei, sa lihtsalt otsustad olla selline. Lihtsalt siit inimene. Eiga, saad aru, mida ma mõtlen. Saan küll, jah. No, mina olen hommikult hästi tõre, ma vihkan, kui mind äratatakse. Aga see ole minuga kunagi tõre olnud ja me oleme okay. päris mitu hommikut koos ärganud. No siis ma olen ainult oma õdedega. ei, no jah, aga ma olen ka oma õega. Okei, okay, no okei, okay, okei. Okay. Võibolla siis... see on perevärk nagu. Jaa. Okei, okay, ei see on küll ja ma ei ole võõrast inimestega mingi, ma okei, okay, siis ma ikka ei lähe selle suu, siis jah. Yeah. Mm-hmm. Aga igal juhul nagu minu mõelest me peame lõpetama enda õigustamise sellega, et ma lihtsalt olen selline inimene. Yeah. Sellist asja pole olemas. Me ise nagu loome endast sellist inimest, nagu me tahame olla. Wow. Tii. Väga tiip. Vaata kui hea lõppu nagu väga arvamus mulle siia. Gorgeous, väga inspireeriv. Nii, ja sinu viimane arvamus? Ja see läheb veids kokku sinu esimesega, et sünnipäevakaardid on overrated. Nii. Minu jaoks kingitused on overrated. Mul ei meeldi kinke teha, sest kui mul nagu eeldatakse kingitust. Minu jaoks see tekitab mulle liiga suurt pinget, see tekitab minu jaoks liiga suurt ülemõtlemist, liiga seda, et ma pean midagi materiaalset kellelegi saama. Mulle endale ei lähe kingitused nii korda. Nagu kui keegi kingib lihtsalt kinkimise pärast, siis no, kui keegi kingib midagi väga nagu, nagu isikliku meaningfully, siis nagu mulle meeldib, aga mul, selles suhtes mul ei ole vaja, kui mul on sünnipäev, ma ei tunne vajadust, et inimesed peaksid ennast panema läbi selle stressi, et mida ma kingin, sest et ma pigem nagu võtan selle kingituse, kui sa tunned, et see on midagi, mis läheb minuga kokku, aga mitte see, et ma, nüüd on sünnipäev, ma pean midagi kinkima ja kui, nagu kõik see pinge kingituste ümber ja mingi sünnipäevade jõulude, see on nii mõtetu ja üleliigne stress mu jaoks, et ma reaalselt mul on kingitustega mingi. Kus juures, ma taiga nõustun väga, ja teiseks minu meelest see on selline arvamus, mis on olnud ebapopulaarne ja järjest populaarsemaks ta tegelikult väga muutub, hea, sest hea. Nagu kingitus ilmselgelt on kellegi sünnipäev, see on väga nagu tore põhjus, miks kui ta on lähedane inimene näidata nagu kui väga sõdast hoolid, bla. Ja ma olen alati olnud see inimene, kes nagu küsib alati otse, mida sul on vaja, yeah. Kui sa isegi suuda midagi välja mõelda midagi väga nagu uut ägedat, mida sul lihtsalt vaja on, yeah. Nagu milles sul hetkel puudus on ja ma ise olen see, kes alati ütleb väga täpselt, mida võiks mulle kinkida, sellepärast, et nagu, ja ühesõnaga ma ütlen, mida võiks mulle kinkida ja nagu
ma olen see inimene, kes ise kogu aeg kohustusest mingid mõtetud kinke teeb. Ja, ka. Aga samal ajal, nagu ma kujutan ette, et kui ma teeks mingi sünnipäeva, ma kutsuks sinna mõne inimese, kes näiteks ongi mingi pool tuttav on. Ja. Mm-hmm. Kui nad otsustaks tulla lihtsalt mingi ala lilledega, lihtsalt kommikarbiga, ma nagu eelistaks seda nii palju rohkem, kui seda midagi mõtet ostavad. Ja ma nagu nii tahaks, et me nagu ühiskonnas rohkem normaliseeriks seda, et nagu sai nagu lilled või mingi magus, mingi toit, mingi selline asi, see on nii nagu, ma ei tea miks, aga mul on täiega vahel tunnud, et see ei ole piisav, see ei ole mingi asi, see ei ole piisavalt kallis. Nagu pigem kingi midagi sellist, mida ta saabki, nagu mida paljud inimesed naudivad, ära hakka mingid mõtetud asja ostma. Jaa, reaalselt. Ja ma arvan, et see nagu tuleneb hästi palju meie kapitalistsest ühiskonnast ka, et sa peadki midagi materiaalselt kinkima või sul peab mingi füüsiline asi olema, mida andma, et sa oled mind sünnipäevale kutsunud, näe, siin on sulle midagi tänu, tahaks selle eest ja mingi palju õnne. Aga enamus asjad ongi see, et sa teed selle kingi lahti, sa pead tegema mingi reaktsiooni, sul ei ole seda vaja, siin tegelikult ei huvita see, sa pead olema mingi, aa, aitäh, on ju, nagu täna ma ikkagi selle eest, et keegi läks ja nägi vaeva ja midagi sulle tõi, nii mõtetu stress. Jaa, no ma ei ole päris kindel, kuidas ta nagu kapitalismiga kokku läheb, sellepärast, aga nagu materialismiga küll. Ta läheb kapitalismiga kokku sellepärast, et sünnipäevad on üles ehitatud selle peale, et inimesed ja ettevõtted ja asjad raha teeniksid. Sest et sa pead maksma ja panema raha kuskile, et edasi kinkida asja. No jah, võibolla tõesti. No igal juhul nagu see, et me oleme harjunud lihtsalt nagu asju tarbima, kinkima, nagu, et see peab olema mingi asi, nagu sünnipäevad oli ka kinkidele orienteeritud ja see võiks muutuda. Jep. Punkt. Kuule, miks see episood nii hea tuli? Ainus probleem on, et mul pole aimuga, mida ma selle pealkirjaks panen. Siin käest läbi nii palju põnevaid teemasid ja see on kindlalt asi, mida me võiks jätkata sarjana minu mõelest. Ja. Sest nagu, see on täpselt selline asi, et alguses sa ei saa vedama. Sul ei tule nagu ühtegi mõtet vähe. See on mingi ebapopulaarist arvamust nii... Ja see on mingi ebapopulaarist arvamust. Ja siis sa järsku ei saa enam pidama, sellepärast sa saad aru, et tegelikult nagu me oleme mõlemad suhteliselt nagu opinionated. Yeah. Meil on tugevad arvamused ja minu mõelest see nagu... Ma ei tea, ma ei täiega rahul selle episoodiga. Nii et kõik kuulajad võite ka teada anda, võite kommenteerida meie arvamusi, kuidas teie tundusid, kas te nõustute, kas te olete vastu. Ja kui teil on ka endal mingid ebapopulaarist arvamusi, te võite neid ka kirjutada. See oleks nii põnev. Täiega tahan näha lugeda. Oh my god, ma tavaliselt teen kommentaaridele vastamist, aga kui te kirjutate oma neid ebapopulaarist arvamusi, ma jagan neid ka kindlasti. Reaalselt ma ka. Ja ühesõnaga, aitäh sulle siit nii hea vestluse eest. Aitäh sulle, Marianne. Ja aitäh kõikidele kuulajatele, kes episoodi lõpuni kuulasid, reitige meid Apple Podcastis 5 tähega, tagasiside... Followige Spotify's. Jaa, tagasiside saate jätta minu ja siit nii Instagrammi, vastake ka kindlasti, kas ma üldse tegin mõne polli? Ma ei tea. Ma teen igaks juhuks, sul oli hapukurgi poll. Minu poll on see, et kas, nagu vaata, tuleme algusse tagasi. Mm-hmm. Sa ütlesid, et sina vaata kogu aeg neid videoid ja kõik arvamust on seal ikkagi populaarsed. Mm-hmm. Kas meie arvamused ikkagi olid piisavalt populaarsed või me oleme need samad trukud, kes on mingi unpopular opinions? Jah, et kas meie arvamused olid piisavalt ebapopulaarsed või teile tundusid, et need olid ikkagi üli basicud ja me ei saanud väga hakkama? Jah, sest et kui oli, siis parandame ennast ja... See on okei, okay. Me proovime uuesti, mis valesti see uuesti. Täpselt. Nii et olge tublid, pidage vastu ja kuuleme teiega juba järgmisel nädalal uue episoodiga. Tšau, pakka! Tšau!